Göt ngon hana göt kon bak peuneugöt. Göt ngon hana göt bak tapakèk barang lheueh peugöt. Fi sittati ayyam nyang peugah Allah Taala 6 uroe, ya, 6 minggu terus sampai meurumpok, nyan mandum neubeugöt lé Allah Taala jih nama, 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 nama. Teuma istilah ureueng Aceh, meunyoe bak uroe Rabu hana göt. Meunyoe bak uroe Hamèh göt, peue atra nyang hana göt nangko. Peue atra nyang göt nangko, kon peugöt uroe Rabu hana göt, kon peugöt uroe Hamèh göt nangko. Teutapi adalah meunyoe buet nyan ureueng Aceh kheun tamadè teungoh reudôk hana göt nangko. Adè padé teungoh reudôk hana göt nangko. Hana göt reudôk, hana göt adè padé nangko. Adè padé nyan hana göt nangko, pakon reudôk nangko. Ya. Ya, kemudian adè eungkôt uroe tarek göt. Peue atra nyang göt? Kon kira-kira uroe tarek, tapi uroe tarek taadè eungkôt göt nangko. Ka, balek nangko. Lôn peugah saboh contoh nyang leubeh muphom lom nangko. Keupiah ngon sipatu soe meuhai nangko? Meuhai sipatu nangko, niet yum keupiah nyan troh 3 juta kan? Yum sipatu le nangko. Ha, pakèk keupiah bak kaki, pakèk sipatu bak ulèe göt nangko. Ha. Jadi kon sipatu ngon keupiah hana göt, hana göt pakèk. Beunalah nyan. Jadi perhitungan meunyoe uroe nyoe, nyoe nyang leubeh göt tapeubuet. Menurut situasi alam. Meunyoe menurut Allah, neubi reudôk ngon neubi ujeuen bak Tuhan, hana peue tanyoe, keu geutanyoe göt, keu ureueng laén, keu ureueng laén hana göt nangko. Nyoe keubeutulan bak saboh blang nyang dua, siblah keumeukoh, siblah seumula. Bandua han puléh göt nangko. Di ureueng noe ka peutroh beuna ie di ureueng jéh kheun deungon meukoh bèk troh ujeuen nangko. Ha, jadi untuk satu baik, untuk yang lain kalau teuntèe baik. Ha, bak soe hana göt uroe Rabu nangko. Bak geutanyoe, bak ureueng laén nyang uroe nyan nangko nyang paleng göt sidroe nangko. Bisa jadi, bisa jadi nangko. Jadi meunyoe nan bukan adalah harinya yang tidak baik, tetapi orangnya melakukan itu na istilah-istilah sa'ah droe nangko. Nyan na nangko istilah-istilah sa'ah nangko. Ha, bak jeuem nyoe, bak jeuem nyoe, nyoe peue huköm? Kon huköm jih, tapi huköm adat nangko. Huköm adat ureueng Aceh nangko. Tapi mutawatir nangko. Mutawatir. Ureueng Aceh pula bak u geuluem bèk teungoh paseung ie nangko. Pakon meunan nangko? Meunyoe watèe nyan geupula kah, sepanjang geupeugöt tajribah patah mu nangko. Pakon? Ipeupatah lé jih. Kon peue cit? Seumaloe neupeugöt lé Tuhan nangko. Seumaloe nangko. Makna seumaloe, ie lam parék gatai Tuhan peugöt. Seulendé juga itu Tuhan peugöt. Taboh seulendé bak gaki teuntèe lam parék, iplueng. Iplueng, iplueng gatai. Seulendé tukang lét gatai pun, peue na seulendé gatai iplueng kana seulendé nangko. Kon nangko, peupuléh gatai juga Allah, peuplueng gatai Allah, cuma seumaloe nangko. Tu sagai. Meunyoe tayakin, dari geutanyoe nyang peupuléh gatai, peuplueng gatai seulendé, nyoe jeuet ngoi nangko. Pan ciré ureueng Aceh ban saboh donya tu nangko. Asai ka musém roh padé tarek, tarek neurin. Nyoe jih tukang tulak tulô. Dan musém seumulhong tarek geulék plastik lam blang, nyoe jih tukang tulak tikoh. Nyoe hana ngoi jih nangko. Tapi tatanyong nyan keupeue nyoe. Seumaloe meunyoe ka tatarek nyoe hai jak tikoh. Habéh huköm nangko. Allah Taala neupeugah buet na nyang seumaloe nangko. Na seumaloe neupeugah, neupeugah lé Allah Taala nangko. Makna na seumaloe adalah ka troh leungon neupinah seungab. Ka troh seungab neupinah, ka troh jeumot neupinah beu-o. Itu seumaloe dua nangko. Padina pajan jeumot ureueng, seulama gohlom neupinah jeumot lé Tuhan barangkajan han beu-o nangko. Meunan jih seubalek.